Capek nggak? Gini doang kecil. Mas Pur. Walaupun saya sudah tua begini, Mot. Masalah berantem mah, saya tidak akan menyerah. Apalagi ini sama maling. Ayo, Mot. Cimot! Elo, elo, si Cimot kemana? Aduh. Mot! Malah kabur. Hei, tunggu! Pak! Tis, sepeda Bapak diambil orang. Nanti sudah tahu, Pak. Kamu tahu dari siapa? Dari Ojak. Dia juga sekarang lagi nyari. Maafin Bapak tuh ya, kata almarhum juga. Iya, Pak. Bapak ikut kamu atuh naik motor. Bapak jangan ikut atuh, Pak. Biar Entis aja sama Ojak yang nyarinya. Elo, elo, yang dicolongnya juga pada sepeda Bapak atuh, bukan sepeda kamu atuh, Tis. Ntar kalau Bapak ikut mah berat atuh, Pak. Ntar motor Entisnya pelan jalannya. Bapak juga kalau nggak dibonceng naik motor capek atuh, Tis. Ah. Udah tuh. Berangkat. Ntar. Mas Pur suka puding nggak? Suka dong. Manis nggak? Manis kayak kamu. Aduh, Mas Pur gombal deh. Jadi kamu nyuruh gue kesini cuma buat dikasih ini doang? Enggak dong. Ineke mau minta tolong sama Mas Pur. Minta tolong apa? Tolong pasangin kawat nyamuk di ventilasi sana. Bisa kan? Bisa dong. Dari siapa, Bang? Yang orang naik sepeda, lihat kagak? Kagak, Bang. Mas, mas, bentar, Mas. Ya. Boleh nanya nggak? Ya, Mas. Rumahnya Salim di mana ya? Salim anaknya Haji Sodik. Iya, pas. Bapak lurus aja. Nanti perempatan kedua, Bapak belok kiri. Nah, gang kedua Bapak belok kanan. Rumahnya nomor 4 dari depan, sebelah kanan. Ya. Mas, tadi habis lurus, perempatan kedua, Pak. kiri apa kanan, Bang? Pak, saya lagi nyari maling. Mas, mas. Ah. Mas Pur capek nggak? Gini doang kecil. Mas Pur kenapa? Mata gue kelilipan debu. Tis, mana malingnya? Nggak tahu, Jak. Saya kehilangan jejak. Lah kok bisa hilang? Tadi saya berhenti dulu. Bapak mau ikut. Kalau kamu kenapa bisa kehilangan jejak? Tadi ada orang nanya rumah Salim. Elu, elu, ayo atuh kejar lagi, malah jadi ngobrol ini teh ah. Iya, Pak. Jak, kita jembar aja ya. Ya udah, gua ke sana, lo ke sana ya. Pasti belum jauh malingnya. Iya, Jak. Berangkat. Ini, lu bisa kerja lebih cepet gak? Bisa, Mak. Tat, Mana, Mak? Udah ikut aja sebentar. Lo kalau nyari orang yang bener dong, Tati. Kalau lelet kayak begitu ya percuma aja. Terus gimana dong, Mak? Ya suruh pulang aja sono. Mak aja yang ngomong. Masa emak? Masa Tati? Tis! Ketemu? Enggak, Jak. Tadi saya udah keluar masuk gang, terus nanya ke orang-orang nggak ada yang lihat. Elu, elu, kenapa tuh si Mas Pur nggak ikutan ngejar? Lebih rame kan, lebih cepet ketangkepnya malingnya. Ya, saya telepon dah. Dak, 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 dak. Itu. Tis. Ojak, itu malingnya. Itu malingnya kejar, Tis. Maling! Maling! Assalamualaikum. Salam. Bang Salim ya? Iya bener. Saya Anto, Bang, yang mau beli motor tadi. Ayo, iya, silakan. Ini motor yang mau jual, Bang. Iya bener. Mau dilepas berapa, Bang? Saya mau lepasin 6,5. Mahal amat, Bang. Lah, emangnya mau berapa? 3 juta dah. Saya kan buat jual lagi, Bang. 3 juta. 3 juta mah belum dapet, Bang. Saya juga kan buat modal jualan juga, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk saja Mbak Surti. Tidak dikunci. Maaf Bu Nur, saya telat. Soalnya nyuci di rumah banyak banget. Tidak apa-apa. Lanjutin ya. Iya, Bu. Maling! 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 Bang, maling, Bang! Maling! Maling! Tis, ini teh nggak bisa cepet lagi, atuh. Nggak bisa, Pak. Ini udah paling cepet, Pak. Oh, sebentar, berhenti dulu ada telepon dari si Babe. Nerima teleponnya ntar-ntar lagi aja, atuh, Pak. Siapa tahu atuh si Babe lihat maling yang sepeda bapak. Ah. Cepet. Assalamualaikum, Be. Apa? Jalan-jalan. Aduh, maaf. Saya teh lagi ngejar-ngejar maling. Oh, ini juga lagi ngejar-ngejar nih, Be. Iya. Ya, Be. Gimana kata Babeh, Pak? Si Babe teh ngajak jalan-jalan sama mobil barunya. Ah, kirain liatin maling. Ayo, ah, kita lagi berangkat. Berangkat. Maling. Sekarang saya sama Bapak seperti kayak orang pacaran lagi. Cie, Ibu Nur. Mau kemana lo? Gue baru mau ke rumah lo. Gua mau bantuin si Odi, sepedanya dicolong orang, Rod. Gue ikut dah. Emang lu masih kuat lari, Rod? Tikar pandan janda di dinding. Pagi digelar, malam dilipat. Maksud lu? Ngapain gue tiap pagi jogging kalau kagak kuat ngejar maling? Ya dah. Ah, itu dia malingnya. Mana dia? Ah, itu masa lu kagak lihat? Kita kejar. Ayo kita, Hei, hei, hei. jangan lari lu. Maling. Hei, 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 hei. Berhenti. Kalau gitu gue pamit dulu ya. Kalau kelamaan di sini takutnya banyak yang sirik. Aduh, Mas Pur bisa aja deh. Biar kata gua kecil, lari gua masih gesit kayak kancil.